Сәлам барыгызга. Ошондай матур билебез бәйләп тапкыгыз киләме? Улайһа мин һеҙҙе өмәгә саҡырам. Ниһайәт, мин өйҙә запастарым араһында соҡлана торғас, ошолай ике төрлө булһа ла муйынсаҡтар таптым. Һеҙгә бер төрлө муйынсаҡтар ҡулланып эшләргә кәңәш итер инем. Ирис ебе кәрәк буласаҡ беҙгә муйынсаҡтарҙың һаны минеке мәҫәлән былары ваҡтары 22, уларға 30-ға яҡын. Йәғни бөтәһе бергә 50-гә яҡын муйынсаҡ. Бер ярым йәки 2 булған ырғаҡ, бер ярым, 2 түгел, йәки бер ярым. Иң башта беҙ ирис ебен алабыҙ да 2 өлөшкә өрөлтәбеҙ. 2 өлөшкә һәм 2 ҡат итеп уны яңынан уратабыҙ да клубок эшләп алабыҙ үҙебеҙгә. Һәм епкә беҙ муйынсаҡтарҙы иң тәүҙә теҙеп алабыҙ. Артығыраҡ теҙһәгеҙ, яҡшыраҡ була инде, 50-гә яҡын муйынсаҡ кәрәк буласаҡ. Артабан инде беҙ бәйләй башлайбыҙ. Иң тәүҙә беҙ тәүге өйрәтебеҙ беҙҙең 67 воздушный петлянан торасаҡ. 1, 2, 3, 67 воздушный петля бәйләгәндән һуң беҙ 2 воздушный петля бәйләйбеҙ дә һәм иң һуңғы 67-нсе күҙгә бер столбик без накида ултыртабыҙ. Бер столбик без накида. Һәм артабан инде рәттең аҙағына тиклем столбики без накида һәр бер күҙгә ултыртабыҙ. Шулай итеп. Шулай итеп бәйләп сыҡҡандан һуң минең ошолай 68 столбики с накидым килеп сығырға тейеш. Һәм һеҙҙең ошолай һалған саҡта ул әҙерәк кенә овал формаһындараҡ булырға тейеш. Әгәр дә һеҙҙең туп-тура килеп сыға икән, тимәк воздушный петли булғандарҙы һеҙгә саҡ ҡына тығыҙыраҡ бәйләргә кәрәк. Ә быларын столбики с накидом киреһенсә бушағыраҡ итеп бәйләргә кәрәк. Артабан петля подъема. Икенсе рәт былай столбики с накидами булды. Өсөнсө рәттә беҙ былай бәйләйбеҙ. Тәүге күҙҙе ҡалдырабыҙ, унда бер нәмә лә бәйләмәйбеҙ. Икенсе күҙгә бер столбик без накида бәйләйбеҙ. Һәм бер столбик без накида бәйләгәндән һуң беҙ муйынсаҡтарҙы муйынсаҡтарға күсәбеҙ дә һәм уңға яҡта, уң яҡта бусинка ҡалдырып бәйләйбеҙ столбик без накида. Бер столбик без накида с бисером. Шулай итеп. Һәм артабан 2 столбик без накида бусинкаһы. Өсөнсөһөнә беҙ бәйләйбеҙ бусинка менән. Муйынсаҡтар беҙҙең ыңғай яҡта ҡалыр, уң яҡта ҡалыр. Тағыла 2 столбик без накида бусинка менән. Шулайыраҡ килеп сығырға тейеш. Шулайыраҡ. Тимәк, яғни беренсе күҙҙе ҡалдырабыҙ, икенсе күҙгә столбик без накида бәйләйбеҙ һәм муйынсаҡ менән столбик без накида, 2 столбик без накида, муйынсаҡ менән столбик без накида 2, берәү һәм шулай итеп юлдың аҙағына тиклем бәйләйбеҙ. Мына мин ошолай итеп бәйләп сыҡтым. Бөтәһе 5, 10, 15, 20, 22 бусинка менән килеп сыҡты. 22-нсе бусинканы бәйләгәндән һуң юлдың рәттең аҙағында беҙ мына иң һуңғы күҙгә тағы бер столбик без накида ултыртабыҙ. Һәм петля подъема. Ошолай итеп беҙҙең был рәтебеҙ тамамлана. Киләһе рәтте беҙ бәйләгәндә эште борабыҙ да һәм былай бәйләйбеҙ. Тәүге күҙгә столбик без накида ултыртабыҙ беҙ. Һәм
5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушный петля бәйлейбіз. Артабан бuna 2 бусинканың ортасында болған 2 көзде 2 столбик без накида отыртабыз. Біреу, икеу. Артабан тағыла 5 көз. Hem келесі 2 бусинканың ортасындағы 2 көзге біршер столбик без накида отыртабыз. Біреу, икеу. Тағыла 5 көз. 3, 4, 5. Hem келесі 2 бусинканың ортасында болған 2 столбик без накида. Hem рәттің адағына теклім шылай бәйлейбіз. Ошылай етіп мен бәйлеп сықтым. Ошылай бір матруны тәтей келіп сыңа. Артабан ең ғыңғы көздерді біз ошылай бәйлейбіз. Ғыңғы бусинканы бәйлеп 5 көз отыртқандан, 5 воздушный петля бәйлегендан ғыңғы көзге бір столбик без накида бәйлеп қоябыз. Нығытып. Ошылай біздің рәтіміз ошылай тамамлана. Ішті борабызды. Hem келесі рәтті біз аркаларды 5-шер столбик без накида менен бәйлеп сығалып. 1, 2, 3, 4, 5. 5 столбик без накида бәйлегенден ошы 2 арканың ортасындағы көзге 1 столбик без накида отыртабыз. Артабан бір бусинка алабыз. Бусинканы алда қалдырып, шолық көзге бусинкалы 1 столбик без накида отыртабыз. Шылай келіп сығырға тейір. Артабан екінші арканы тағыла 5 столбик без накида. 2, 3, 4, 5 аркаға ортасындағы көзге 1 столбик без накида. Бусинкалы столбик без накида. Бусинканы алда қалдырып, қалдырыжылық етіп 1 столбик без накида бәйлейбіз. Келесі аркала тағыла 5 столбик без накида. Шылай келіп сыға енді. 4, 5. Рәттің адағына теклім шылай бәйлейбіз. Менің бусинкаларымның размердары 2 түрлірек болды. Шуға көрі әдірек кіна 2 түрлірек келіп сығы мүмкін. Хеттен бусинкаларығыз бірішірек болға, бүтәйлі 2 миллиметрлік болғалар, алар матұрғына болып яталар шахматның порядке ятырға дейіштер олар, шуны ұнытмайбыз. Юлдың рәттің адағына текірім бәйлейбіз, давам етеміз. Ошлайды мен бәйлеп сықтым бұл рәтті. Бәйлеп сыққандан ең ғыңғы арканы 5 столбик без накида бәйлегендан бедіні нығытып қоябыз тағы 1 столбик без накида мұны. Шынан біз әдір борабыз да полустолбиктар бәйлейбіз. 1, 2 полустолбик бәйлейбіз. 3 полустолбик бәйлейбіз. 3 полустолбик бәйлейбіз. Артабан шолық нәйді қабатлайбыз енді алдағы іштегі қылық. 1, 2, 3, 4, 5 воздушная петля. Артабан біз келесі арканың ортасына 1, 2, тағы 1, 2, 3, 4, 5 арканың ортасындағы 2 көзге 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 арканың ортасындағы 2 көзге 1, 2. Юлдың адағына теклім қатлайбыз шулай. Ең ғыңғы арканы бәйлеген вақытта біз бұлайды 5 воздушный петля бәйлегендан ғыңғы арканы 2 орта көзге отыртабыз. Біршер столбик без накида.
ушулай деп тамамлайбыз. Ушулай ошол урунда бул ирет тамамлана. Артабан ишти бурабыз да биздин ушулай неме келип сыгырга тийиш. Артабан biz хәзер инде 5-шәр столбик без накиды бәйләп сыгабыз һәр бер аркага. 2 3 4 5 Кидәһә күләбез. 2 3 4 5 Кидәһә аркага тагы 1 2 3 4 5 Кидәһә аркага тагы 1 2 Все. 4 5 Шулай килеп сыгарга тиешбез. Yoldan adağına tikrem şulay beyleybiz. İn hungu arkalarda 5 stolbik bez nakide beylegenden hong bir nağıtıp koyar. İn hungu kudiye bir pol stolbik beyleybiz de hem yipti ödeyebiz indi. Şulay maturlu. İn adaqta biz oşunun yipti ödeyebiz de koyruqtardı yaşırabız hem atlas lenta edirleybiz. Ошолай этип мен бейлеп бүттүм. Үйдө атлас ленталар тапманым. Түрлүү түстө бар, тик ак түстө калмаган, же фиолетовый түстө жок. Ошого көрө мен ошондой эдер бир элгис неме таптым. Ленталардан турган мен ошону койо алдым. Эһе атлас лента кое алабыз. Һәм биз булай этебиз. Ошону алып турабыз. Алига. Сисип турабыз вакытлысы. Һәм Ошонда тәүге рәттәрдән бериһендә булган столбики снакидемен булган һәр берин бершәр араһына инде тәүгене өстә калдырабыз.